My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. And today, you know what day it is. You know what day it is, right? We all know. You clicked on this video. We're watching Between Us episode 5. As I am excited to watch another episode, I'm also dreading it a little bit because I know with each week we're getting closer to the end. And I don't want it to end. I want the story, but at the same time I don't want it because I don't want it to end. Is anybody else feeling this way? Is it just me? Am I weird? Last episode was such a cute bubble that I just wanted to... Can we please just stop now? And have that episode on repeat. So we don't have to watch the pain we're going to get to, and we don't have to say goodbye. I don't want to say goodbye. This is going to be hard. And we're only on episode 5. We have we're not even halfway. Next week, after we're done, we're probably halfway, but we're not even halfway. So I don't know. Okay. If you didn't know, you are at Anoriell's channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. There we go. Yeah. So on YouTube, this is going to be a highlighted reaction. I think it has a little bit of a smaller screen. I can't remember. I don't have the reaction guidelines up right now. But yeah, it's not the full unedited reaction. If you want that, you have to join my Patreon. And the link is, as always, in the description box down below. And as always, it's a great way to support your favorite reactor to join their Patreon. Because, you know, I'm not going to say YouTube doesn't pay me. Because apparently I'm a YouTube partner now. But it doesn't pay much. Not even $1 a month. So if you want to support your favorite reactor, a great way is to join their Patreon if they have one, and I'm speaking for everybody, not just me. Or if they have, like me, activated super thanks, you can donate on YouTube. That also works. Yeah, so highlighted reaction on YouTube, full unedited reaction on Patreon. Last episode we had a lot of talk about feelings. What are team feeling for Win? What are Win feelings for team? Both kind of... I'm not sure team landed in that he likes Win, but kind of. Win definitely did. Win absolutely did. He knows that he loves this boy. Loves him. And we've seen before that, you know, from episode 1 that he said that he normally doesn't hang on to anything. He doesn't cherish anything. He doesn't care about anything because he doesn't get to keep it. Because he's the middle child. Everything he has owned before or had was his big brother before him and has to go to his smaller brother after him. All of it. Except for his motorcycle that he bought with his own money. And now he has team. And this is probably going to be a sort of internal conflict for him that he wants to hang on to team. He wants, you know, he doesn't want to share team, really. And team is still a person, you know, so you can't lock him inside. So, yeah, he has to start dealing with the fact that he wants to share with something, he wants to hold on to something he has never really done, and there is going to be a lot of things. And then we have team who, you know, still, I think, is a little bit on the fence about the whole feeling things. He knows he's feeling something that he normally doesn't feel, but he doesn't know exactly what that is. He's still not sure, I think. We got a little bit of ABC and Prince action. I'm still not sure what I think about ABC and Prince, to be honest. I don't feel they don't really add anything to the story. It's
a whole different thing with Manao and Dean and Parm. I feel like they add a lot to the story, to team, and all their conversations are around, Team or Parm's relationship or Manao's relationship now, more or less. But ABC and Prince, they are like a little bit disconnected. They're not, in that. Maybe because they didn't exist in Until We Meet Again. I'm not sure. But they don't feel like intertwined with the story as much. They feel like a little bit of a separate thing. So I don't know how I feel about them. And usually I just cut them out in the YouTube version. Because I don't feel like their scene has any impact for the main story. As of yet, at least. Maybe later, but not as of yet. Yeah. And as I normally do for timeline purposes, if you watched Until We Meet Again, I think we are around episode 6 for Until We Meet Again. So it's episode 5 here, but in timeline-wise, I think it would have been episode 6 in Until We Meet Again. Might be wrong, but that's where I'm setting this episode in. So yeah. And one more disclaimer. I am a super fan of Until We Meet Again. I have read the book. I have read Hemprope, or what was translated and published. I haven't read the new translation. I think there is a new one ongoing. I haven't read that. I haven't read the old one that was, released during Until We Meet Again, I think it was. And I watched Until We Meet Again a gazillion times. So I might drop some hints here and there of what happens in Until We Meet Again. For reference person, I might say, oh, this was in that book or this was in that book. So this will not be a totally spoiler-free reaction if you haven't watched Until We Meet Again or if you haven't read the book. I am sorry about that. You have been warned. Okay, let's go. Talk to you afterwards. Oh wait, he's eating shit. Oh, well, he's eating from a... Come on, that's Team's thing. You're turning into Team Win. เดี๋ยวนี้มึงกินขนมด้วยเหรอ นานๆกินที อร่อยดีว่ะ มึงติดใจไอ้ทีมาดิ เห็นพาบ่นอยู่ว่ากินทุกวันเลย อันนี้อะไรอ่ะ สมาคมพ่อบ้านปรึกษาปัญหาครอบครัวกันเหรอครับ ไอ้ตุลไอ้สัตว์ ถ้ามึงไม่มีอะไรจะพูดก็นั่งเงียบๆไป ว่าแต่มึงเหยดีนช่วงนี้สนิทกันจังเนาะสนิทอะไรวะก็น้องพามไงเห็นลงรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆล่าสุดที่ไหนวะอควาเรียมเด็กตื่นใต้ทะเลไงเสือก So they've been on the aquarium date. ตอนแรกกูว่าจะอาสาพรีเซนต์ให้แต่ไหนๆก็เป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นพอเหลือหัวข้อก็แล้วกัน โอ้อะไรวะมาทำเนื้อหาขนาดนี้แล้วยังพรีเซนต์อีกไม่น่าเลยกูใช่อาทิตย์หน้าต้องเตรียมงานของเพนเฮาส์แล้วอะเดี๋ยวเสาร์นี้กูกับพวกไอทีมจะไว้มาซื้อของแล้วเข้าชมรมทำป้ายกูฝากประสานงานกับทางมหาลัยดิได้ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกกูแล้วกันแล้วถ้า
ถ้าขาดของกินที่มึงพามทำหาให้กูได้ปะไอวินไอสัตว์ He's helping you out. มึงฟังเลยวะฟังเพลงไงแปลกปกติมึงไม่ค่อยฟังเพลงพวกมึงเคยไหมวะที่อยากรู้ว่าคนที่เราสนใจชอบอะไรอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรจากเพลงที่เขาฟังMm-hmm. But he's not denying it anymore. He knows what he's feeling. Oh, มะนาวตกใจหมดเลย ฟังด้วยดิ เฮ้ย เพลงเดิมอีกแล้วไม่คิดจะฟังเพลงใหม่บ้างไง ไม่เคยได้ยินเหรอ เวลาเรายินฟังเพลงไหนในช่วงเวลานั้นๆน่ะ พอย้อนกลับไปฟัง เพลงนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าช่วงหนึ่งของชีวิตเราไง เป็นไงเขาพูดอะไรเทพ อะไรวะ นี่รู้ปะตอนอยู่บนรถอ่ะ เปิดฟังเพลงนี้วนไปเรื่อยๆจนทีวินตื่นหมดแล้วเนี่ย แหม เดี๋ยวนี้อะไรก็พี่วินนะ ทำไม ต้องถามถึงพี่เหรอครับเปล่าซะหน่อย ถ้างั้น เพลงนี้ก็เป็นเพลงรัก ที่ยังไม่แน่ใจว่ารัก แสดงว่าทีมกำลังลังเลเหรอลังเลเหรอ เปล่าสักหน่อยอ่ะ เพลงมันเพราะ ใครกันหน้าที่ทำให้ทีมของเราลังเล หรือว่าจะเป็นคนที่มารับเมื่อวานตัวดีหมดเลยนะหยุดเลยนะตัวดีทีม ทีม คิดเหรอว่าเรื่องแบบเนี้ยเราจะพลาด มาแต่มะนาวอะช่วงนี้ได้ข่าวว่าดูเรื่องในชมรมว่ายน้ำเยอะสนิทกับใครเป็นพิเศษเหรอ เฮ้ย อาจารย์มาแล้ว ตั้งใจเรียน เอาชีทมายืมหน่อย โอ้อะไรของมึงเนี่ยอะไรอะเฮียก็เผื่อเอาไปแจกเพื่อนๆที่ชมรมไง กูให้มาซื้อขนมแจกเด็กๆไม่ใช่มาซื้อให้ตัวเอง กองทัพต้องเดินด้วยท้องปะท้องไม่อิ่ม งานก็ไม่ดีอะดิเอา2 ห่อได้ปะมาเชลอื่นกัน อยากไหนได้ปะมึงเจ้าของลงที่ชมรมเลยปะหรือว่าค่อยลงพรุ่งนี้ ไม่เอาอ่ะเกลียดไว้พรุ่งนี้แล้วกัน อ้าว งั้นถ้าไม่ต้องเอาของลงอ่ะ พวกกู2 คนแยกกันนะ มึงกลับด้วยกันเหรอ เดี๋ยวกูไปส่งก็ได้ เดี๋ยวพวกกูไปดูหนังต่อ ไปด้วยกันปะ เรื่องอะไรอ่ะ หนังผีเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้าอาทิตย์เนี้ยไปปะไปเปล่า ไม่เป็นไรอ่ะมึง ไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้ งั้นพวกกูแยกเลยนะ
เจอกันมึงสวัสดีครับ The dead stare from Win มองหน้างั้นหมายความว่าไงเฮีย คิดว่าผมจะเล่าเรื่องที่เฮียกลัวผีขึ้นสมอง ให้พวกนั้นฟังเหรอ เปล่า จริงๆ มึงอยากจะไปดูหนังกับเพื่อนก็ได้นะ ไม่เอาอ่ะ พอดีมีนัดกับพาวที่ชมรม มึงไปทำอะไรที่ชมรมทำอาหารวะ ก็นัดให้พามติวภาษาอังกฤษให้อะดิ นี่พามทำขนมรออยู่อ่ะ สรุปมึงจะไปติวหรือไปกินขนมกันแน่ ก็ต้องสองอย่างเลยนะ แล้วนี่มึงอ่อนภาษาอังกฤษเหรอ จริงๆ ก็อ่อนทุกวิชาเลยอ่ะ จริงเลยนะมึงเนี่ยเดี๋ยวก็หลุดทุนหรอก ก็เพราะกลัวหลุดทุนนี่ไง ผมถึงไปให้พามติวให้เนี่ย ไปขึ้นรถ วิ่งเฮียผมขอขับเอง กูขับเอง กูนั่งรถคนอื่นขับแล้วกูเมาว่ะ ไป เดี๋ยวช้า หอม นี่ใจคอจะตื่นเพราะว่าของกินจริงดิ Yeah, Jim eats like a horse ตามรีเควสเลยอ่ะพาวนี่เก่งจริงเลย ถ้าตั้งใจทำเนี่ยก็ไม่ยากหรอกเพราะแต่ นี่จะไหวใช่ไหมเนี่ย ฮะ อ่านไม่ถึง3 บทหลับ จะรอดไหมเนี่ย ก็เวลาเห็นตัวภาษาอังกฤษทีไรอ่ะ หมอนปิดทุกทีเลยอะพาม ช่วงนี้อาจารย์เขายิ่งสอบควิสบ่อยๆอยู่ ระวังเรื่องคะแนนเก็บล่ะ เดี๋ยวก็หลุดทุนหรอก ครูเหมือนเฮวินเลย ทำไมทุนนักกีฬาต้องดูคะแนนสอบด้วยอ่ะ ลองให้พี่วินสอนดูไหม ฮะ ก็เห็นพี่ดีนบอกว่า พี่วินน่ะเรียนเก่งจะตาย Mm-hmm. ติวเพื่อนอยู่บ่อยๆ อาจจะสอนเก่งกว่าเราก็ได้ ไม่เอาอ่ะเฮวินแม่งขี้แกล้ง พี่วินเนี่ยนะ ขี้แกล้ง โอ้โหพามเนี่ย ไม่รู้อะไรจริงๆเลยเฮวินเนี่ยตัวดีชอบกวนให้โมโหอ่ะ That's true. But he's always like that with ที่เขาบ you. อกว่าแกล้งเพราะว่าชอบอ่ะ Mm-hmm. แบบ He never Ayun, teases Ken. anybody Kawaii. else, really. อยากอยู่ใกล้ Mm-hmm. พามจะบ้าเหรอ No. ๆ มีอะไรปรึกษาเราได้นะ ปรึกษาอะไร ไม่มีอะไรให้ปรึกษาทั้งนั่นแหละ อ๋อ แล้ว มีคนมารับยังวันเนี้ย ไม่มีเอารถมา เดี๋ยวขับกลับเอง Mm. ไม่ทำเลยนะโอ้ยเต็มหน้าเลย โอ้ยเอาคืนไม่เอาเอาไปครับไม่เดี๋ยวดูไหมโตไปอ่ะ พี่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้เลย งั้นผมจะเป็นโค้ชคอยดูนักกีฬา เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เป็นนักกีฬาเหมือนกันดิ โอ้ยก็ได้ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ สัญญาเลย สัญญานะ Mm. Then you need to get your grades up. ไปดิเลยเอา Hmm.
ฮัลโหล ว่ายังไง ช่วงนี้ไม่ค่อยโทรมาเลยนะ แม่ทำอะไรอยู่เหรอครับ ก็นั่งดูละครเรื่อยเปื่อย เมื่อไหร่จะกลับมาบ้านบ้างล่ะ พ่อเขาบ่นถึง ช่วงนี้ผมกิจกรรมเยอะอะพอกลับมาถึงห้องก็หลับเป็นตายแล้ว เอาไว้ผมแข่งเสร็จ เดี๋ยวผมกลับไปหานะ จ้า เอาตอนที่ลูกว่างนั่นแหละ แล้วเรื่องแข่งเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะลูกนะ สบายมากครับแม่ เดือนหน้าผมมีหยุดยาว ไว้เดี๋ยวผมกลับไปหานะ ดีดีไว้แม่ทำน้ำพริกที่ลูกชอบไว้ให้อ๋อมาหาพี่เขาบ้าง คิดถึงน้องแย่แล้วมั้ง So what happened? Can we get the full story now? Is he dead? Is he in a coma? Is he... You should knock. Did he leave it on lock for you?ขอนอนด้วยนะเฮีย นอนได้แล้ว ไม่ต้องคิดอะไร กูอยู่ข้างๆมึงนี่แหละ เฮียไม่ได้ล็อกห้องอ่ะ กูเปิดไว้รอคนแถวนี้ไง See? แล้วเฮียรู้ได้ไงที่ผมจะมา แล้วมาไหมล่ะ นี่ยังไม่นอนเหรอเฮีย ผมทำเฮียตื่นหรือเปล่าเนี่ย He was waiting for หลับไป you. แล้วเด็กดี เฮียไม่อยากรู้เหรอทำไมผมเป็นแบบนี้ อยากรู้ดิ แต่กูอยากรู้ตอนที่มึงพร้อมจะเล่า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณครับ เลิกขอบคุณกูได้แล้ว Don't stop thanking him. He loves that you thank him. เฮีย อะไรอีก จนกว่าผมจะหายจากโรคบ้านี่อะ
เฮียเพิ่งมีใครได้ไหมทีมผมขอโทษเฮียถือว่าผมไม่ได้พูดนะกูสัญญากูจะมีแค่มึงเนี่ยจนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้จนกว่ามึงจะดีขึ้นจนกว่าจะมีคนที่ดูแลมึงได้ดีกว่ากูจนกว่ามึงจะเบื่อกูหรือจนกว่าอะไรก็ตามกูก็จะมีแค่มึงเหมือนโดนขอเป็นแฟนเลยอะ แล้วถ้าใช่ Kinda. มึงจะมีคำตอบหรือเปล่าล่ะ Not yet. แล้วเฮียล่ะ ถามผมจริงหรือเปล่า I think he did. มันดีนะเฮีย ตื่น ตื่น Win the early riser against team the นี่มาทำอะไรห้องผมเนี่ย laziest people. มึงลืมตามาดูดีๆ นี่ห้องกู You forgot about that again. Win. Or well, team. ไปลุกมา Jesus. ลุกมาแปรงฟันได้แล้ว โอ้ย How tired were you last แปรงฟัน night? โอ้นะ โอ้ย โอ้ย Mm-hmm. เขาก็ทำกับทุกคนแบบนี้ในทีม No, he doesn't. หวังอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ย He doesn't let anybody gets on his bike. He doesn't eat with anybody in public like he does with you. I don't think he even lets anybody into his room like he does with you. I mean, he's not a mean person, but you know, he's everything else he has ever done has been rather ของมีประโย casual. ชน์อะกินเป็นใช่ปะกินเป็นทุกอย่างเลยเฮีย วันดีคืนดีอะมันจะกินเฮียเข้าไปด้วย ระวังไว้เถอะ ใครกันแน่ถูกกินโห
โอ้ยเฮียเจ็บยิ่งโง่ๆอยู่เนี่ย ถ้าโง่แล้วน่ะ เดี๋ยวกูทำให้ฉลาดเอง ขอบคุณครับ มึงกำลังด่ากูทางสายตาอยู่ มึงคิดว่ากูทำแบบนี้กับทุกคน ถูกไหม But เฮี no, ยจะพูดอะไร that you are special. ถึงกูจะใจดีไปทั่วนะ แต่กับมึง มันไม่เหมือนกัน Mm-hmm. เฮียจะพูดอะไร เรื่องเมื่อคืนที่คุยกันอะกูไม่ได้ละเมอ แต่กูขอเวลาหน่อยแล้วกัน เฮียอยากทำอะไรก็เชิญดิเรื่องของเฮีย กินได้แล้วจะได้รีบไป When you know he gets angry when he's embarrassed, when the emotion takes over. เฮ้ย ไข่กู อร่อยเด็กยักษ์เลย คิดค่าเช่าตู้เสื้อผ้าดีไหมเนี่ย โอ้หน้าเลือด So he has clothes in his wardrobe now.นี่มึงผูกเนคไทเองเป็นยังเนี่ย ยังไม่เป็นนะเฮีย ปกติก็ให้พาผูกให้อ่ะ สะดวกดี เดี๋ยวกูสอนให้ จะไหวเหรอ นี่ก็ให้พามสอนให้ตั้งหลายทีแล้วนะเฮีย มึงผูกไม่เป็นเลยอะไม่ไหวก็ต้องไหว มา เดี๋ยวกูสอนให้ดูนี่ Mm-hmm. Team. When are you gonna stop running? You know how you feel about him. I don't think you learned a thing about how to tie a tie, but you are enjoying it. Set ละ ง่ายไหม ไว้วันหลังลองหัดผูกเองบ้าง จะได้ไม่ต้องไปกวนเพื่อน But he wants to ask รู้แล้ว you. นะ
ได้แล้ว ยืนยิ้มอะไรอยู่คนเดียว รู้แล้วนะไป So is he gonna have a sleepover at Palms or what ทีม ใกล้ถึงรอบคัดตัวแล้วใช่ไหมสู้ๆนะ เดี๋ยววันแข่งจริงเราจะไปเชียร์ เราไปด้วย จะไปเชียร์เรา หรือไปให้กำลังใจใครนั่นน่ะสิ กับพี่พลึกเนี่ย ถึงไหนกันแล้ว ถึงไหนเลยเล่าก็แค่คุยกันเฉยๆเอง เหรอ ต้องไปล้อเขาเลยพามตัวเองน้อยหน้ากันที่ไหน ที่บอกว่าจะไปเชียร์เรา เชียร์เรา หรือพี่ดีน เมื่อกี้ได้ยินชื่อพี่หรือเปล่า เปล่าครับ วันนี้พี่ไม่ต้องเข้าชมรมอะไปกินข้าวก่อนนะ แต่ว่าวันนี้ผมนัดกับทีมไว้แล้วอะครับ ว่าจะกลับด้วยกัน เฮ้ย ไม่เป็นไร เรากลับเองได้ พาไปกับพี่ดีนเถอะ แต่ว่า ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับพี่ดีน ไปเจอกัน เจอกันนะ team? บ๊ายบาย The almighty Cupid. Always แล้วนี่ sacrificing. จะกลับเลยปะ ยังอ่ะ อยากซ้อมสักรอบ2 รอบก่อน Mm. ใกล้แข่งแล้วเนี่ย แต่ชมรมมันปิดแล้วไม่ใช่หรอ Mm-hmm. เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าไม่ล็อกก็ได้อยู่แหละ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ ไปละ เจอกันไหมนะ But I mean, it might Bye-bye. have been closed for a reason. Maybe you shouldn't be in the pool. Because I know how many minutes it's left on this episode as well. So I know we're probably gonna end this on a freaking cliffhanger. Having flashbacks. I still want this song. I need to find it. I need them to release it on Spotify. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ Yep. เดี๋ยว ก่อนลงน้ำอย่าลืมวอร์มร่างกายก่อน โอ้ขี้เกียจอ่ะ ไม่ได้ เราต้องวอร์มร่างกายก่อน Mhm. เพราะเดี๋ยวพวกเราจะจมน้ โตไปอ่ะผมจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ และผมอ่ะจะเอาเหรียญเงินมาฝากแม่ ำ
อ้าวทำไมหวังแค่เหรียญเงินอะ ก็เหรียญทองอ่ะ เป็นของพี่แล้วไง Team fight. Okay, so that was Between Us episode 5. And yeah, the amount of running from emotions these two do, but that's the whole point. That's the whole, like, if you have seen Until We Meet Again, you know what I'm talking about. You know exactly what I'm talking about. They were both running, and then, you know, then that scene happened, and we all went, whoa! And we're not there yet. We're not there yet. It's like 2 episodes away, probably. So we gotta keep on running, people. We gotta keep on running. Both of them are, because, yeah. I mean, as I said, Win, I think he knows, but he's fighting it, because he has his whole life had to give up everything he loved. We saw it a little bit here. I don't think they were always that rich that they are now. Their father has worked their asses off to get richer. So, you know, before that, when Win was growing up, they were a lot poorer. So whatever Wen had, clothes, toys, anything, Win inherit, and then he had to give to his brother. Now they're rich, but, you know, they weren't always. That's what View was saying when he was shouting at his dad that, you know, if you didn't have that stupid hotel, maybe you would have been like our old dad. So I'm not entirely sure, but I think that is it, that they weren't always super rich. So there were a lot of inherit clothes, inherit toys. You have to share. We can't buy anything new, stuff like that. They aren't exactly spoiled. Yeah, I think because Win said to Dean that, you know, in the first episode, that whatever I have always liked, I have lost. So I don't like anything anymore. It's safer that way, because nothing is really mine. So now when he's starting to realize what he's feeling, we could see that he's still there, but he's also kind of pushing and pulling. And I think it will get worse next episode. I'm pretty sure it will get worse next episode, especially since we know from the trailer that he is the one who's going to find Team in that pool, and that is going to scare him. That is going to scare him, because that is, you know, that is a real, he's losing him. And then we have Team, who's just, he's traumatized by the whole thing from his youth, that we doesn't really know if the brother is still alive, maybe in a coma, maybe he's, you know, I'm not sure, or if he's dead. And then we have, and Team feeling insecure about, is Win really serious about him, or is it just a plaything? He doesn't really dare to hope. So he is also running, because he's afraid that if he starts hoping, it will bring pain. They are just, yeah. At the same time, they are obviously pulling to each other. Like they can't stay away. And we not locking the door, that was just, so cute. Because he was waiting if Team, yeah. I think next episode is going to be an emotional roller coaster. I'm not sure if the open house day has been yet,
or if this was really an episode that was placed between episode 5 and 6 in Until We Meet Again, like smack in the middle of it. I think it might have been. So yeah, but I'm not sure because they didn't say. We know they're going to the trip again. They're going to whatever that place is called, something with a K. That is episode 7, I think, of Until We Meet Again. 7 or 8. And I don't think that is going to be next episode. I think that is going to be the episode after that. Maybe. So, yeah. We're still somewhere in the area between episode 5 and 6 in Until We Meet Again, I think. Which is interesting. And we got a bit of ABC and Prince. And as I said, it's cute. But it doesn't really have any impact on the rest of the story. It's not the same. It doesn't have an impact on Win and Team's relationship as Parm and Dean kind of have, and Minao kind of have. They don't sit and talk about relationship stuff and so on. So I still don't know how I feel about them. Like, I like that the world is getting, a lot of characters and have a lot of population, but they seem a little bit disconnected to the main story, which means I am not really engaging with them because I am here for the main story. So I still don't know how I feel about it, and I will probably cut them out of the YouTube version because I normally do, because I need to cut something out and they are just not impacting the story. So it makes sense to just bye-bye. But it's cute, I guess. And on its own, in another series, I think I would have eaten it up. But here, it just feels like it's a separate thing. Yeah. Sure, they know Team, but, they have zero impact as of now, as of yet. Maybe that will change, but I don't know. And that was the difference between Until We Meet Again with the fan group with Team and Manao. They had a difference on Parm, on how he interacted with Dean and stuff like that. They talked about it. They made a difference, and it's the same here. Parm and Manao still makes a difference on Team and how he interacts with Win. And the same goes with Dean. He makes a difference for Win. And the same goes for Manao's perk, I think he's called. He makes they make sense. Those group of friends make sense to have in the story because they are important pieces to drive the story further. They're not just a detachment. While ABC and Prince are, they don't make that much impact. But as I said, I love this story. Even with ABC, I adore this show. I adore all these characters, and yeah, maybe I wouldn't adore it as much if I didn't love Until We Meet Again as much as I do. I don't know, because I can't disconnect that part of me. But I adore this show. Like, I adore it. But that was it for this week. It's gonna be an interesting next week, I think, because we ended on a bit of a cliffhanger, and I hate that I have to wait an entire week, but at the same time, I'm kind of nice that I have to because I don't want the show to end. But yeah, that was it. I will talk to you next time. Bye!